anuttin atum ta isi ning kachethe ning kachingsam abangphu aphansi chongvaiji lapen archo ponji. Pini niphai 24, 2022 adap malom pen Phuloni constituency angkang aphan non MAC kilik ahut APHLC asong pen nangkachetoidun abangphu aphan Phuloni arat thurjok pen Howraghat tovar krongthom kachetok along an pen kangthum karni padopon. Non apor khei kesungji mate khei kevirji dokdok pu matha pensi penang an arat APHLC along cherapdun puta penang an arat atum chethanpon. Jongsi APHLC kehai lote kona aso avoter mate amen ingthanpon-etji. Dhoniram Timung, APHLC Phuloni. Lasi kadokave sitame la Longthong program pati nedi aphansi kadokave itum kesong ra pera korte ingjir atum aphan sitame neli chungrilo. Lapen penap 8 baji apor ko baji na korte dak ilitum dak. Aphrangsi pini nang Phuloni angkang aphan APHLC a-candidate nangli kachevan thek apor aphrangsi nangli komat aphansi nangli ahin pen akiropi kangtung lo? Aphrangsi neli kadokave APHLC ilitum Central Committee ilitum akathar sar lapen ke ilitum Phuloni constituency arat aphansi neli aphrangsi. Zindabad, zindabad. Dhoniram Timung zindabad. Zindabad, zindabad. Te nangli Phuloni constituency pen ko-an a-vote pensi kethai pon? Neli mathadamlo, non jitu pini ilitum la scrutiny det pen aphi labangso Diphu pen ladak Howraghat tinili along labangso neliphan Phuloni constituency labangso APHLC a-candidate lo pu pen ke nanglitum pini neliphan nang welcome alongsi theklongdaklo je ongdung a-vote Phuloni constituency ke APHLC si hai-etlo pu abang ke neli. Ante aphrangsi nangli jongsi penang la MAC haipondet pulote labangso kilik mate kangvai haipondet pulote nangli aphrangsi Phuloni aphan kopisi nangli kerap cheng nangji nangli ning kepatheklo? Nelitum APHLC abang ke kemang masi inglong aso akhei aphan abangsi akemang theda pidamlo. Halabangso kemang ateng pen pulotangte ilitum separate electorate lo abang ke ilitum semar pon pangchengpo. Lapen ke neli Phuloni constituency pen hailo pulotangte number one rong rup kachingthur amo lapen la hithi borwa along labangso kapachingthur ponji aphan abang ke neli kechengsi angdengsi mangponlo. Slogan hang. Slogan. Long live! Long live!